Fanacht leis an scéal sin agus ar ndóighe, mar a bhí Máirín ag cur síos ansin ar an tonn teasa agus ar an teaspach, mar a déarfá, atá ag goilliúint ar phobal na Tuirce. Ach ar ndóigh tá géarchéim sláinte agus sábháilteachta i gcuid d'oileáin na Gréige agus é ina loisceadh sléibhe ar ndóigh i gCorfu, i Rhodes agus in Evia agus le 2 lá go deimhin haistríodh na mílte duine as Corfu agus tugadh chun bealaigh níos mó ná 20,000 duine as Rhodes anois. Inné dúirt an Tánaiste Micheál Martin gur cheart go gcúiteofaí turasóirí nach bhfuil sásta taisteal chuig na ceantair atá buailte ag na tinte ach an bhfuil sin indéanta? Bhuel liom anois le plé a dhéanamh ar an cheist sin agus ar an riocht ina bhfuil na turasóirí atá sáinnithe ar na hoileáin tá Eoghan Corry, iriseoir taistil agus eagarthóir na hirise Air agus Travel. Tá fáilte romhat ar an chlár, a Eoghain. Mora dhuit ar maidin, a Cholm. Eoin, freastalaíonn Aer Lingus agus Ryanair ar go leor d'oileáin na Gréige, cuid de na limistéir is measa atá buailte ag na tinte sléibhe. Tá's againn go dtiocfadh le 2,000 turasóir as Éirinn a bheith i gCorfu agus i Rhodes. Cad é na cearta atá acu chomh fada agus a bhaineann sé le cúiteamh, mar a déarfá? Níl mórán ceart acu go dtí go bhfuil an eolas, an poiblíocht nó an chomhairle as an Roinn Gnóthaí Eachtracha gan dul, níl aon ceart acu. An rud atá ráite ag an Tánaiste inné, Tá sé ar na comhlachtaí móra, na comhlachtaí taistil agus na haerlíntí airgead a thabhairt ar n-ais. Níl, níl aon, níl siad faoi brú ná níl aon rialacha nó srianta in áit chun é sin a dhéanamh. Ach an, tá, tá sé á dhéanamh roimh ré, mar dúirt TUI inné Aon duine nach bhfuil fonn taisteal go dtí an Ghréig, go dtí, tá, tá eitilt ag dul go dtí Ródais ag TUI amárach, tá ceann, tá ceann imithe ar maidin as, ag Ryanair go dtí Ródais inniu agus dhá chinn le dul as Béal Feirste níos déanaí. Ach an rud atá ráite ag TUI, Aon duine a bhfuil ag lorg, muna mbeadh fonn taistil agat, tá tú in ann an airgead a thabhairt ar ais. Níl an chomhairle céanna as Ryanair, mar is mar is de ghnáth le Ryanair, tá siad ag rá go bhfuil srianta srianta deacair nó crua acu. Ach tá siad ag rá aon duine nach an bhfuil an pas acu, b'fhéidir an pas ar ais san ostán agus iad tar éis éalú i meán oíche as an ostán mar a tharla in ceann de na hostáin, ní hé mórán as Éirinn ann ach tháinig as na Sasanaigh, tá tú in ann taisteal gan an pas. Aer Lingus, ní eitlíonn siad go dtí Ródais ach eitlíonn siad go dtí Corfu. Níl sé poiblithe. An bhfuil tú in ann rún a choimeád, a Cholm? Tá, beidh, beidh siad ag tabhairt an airgead ar ais go dtí duine nach bhfuil fonn taistil ag Aer Lingus, ach níl sé sin fógraithe ag an aerlíne. Agus ar ndóigh tá na céadta eachtrannach ag codladh in Aerfort Idirnáisiúnta Rhodes agus súil acu a dhul ar eitleán ar bith mar a thig leo a luaithe agus is féidir leo. Bhfuil dualgas, abair, ar na ar na comhlachtaí aeir seo, Eoin, a thug a thug chuig an oileán iad, iad a thabhairt 'na bhaile sula bhfuil a dtréimhse saoire caite acu? Seo, abair, mar an daoine atá ag iarraidh pilleadh 'na bhaile níos níos luaithe ná mar a mar a bhí sa chonradh. Bhuel, sin, tá sé sin suimiúil mar an chuid is mó, níl mórán as Éirinn ar Ródais, ach an chuid is mó de na daoine sin, Tá siad in áiteanna nach bhfuil in aice leis an, leis na tinte sléibhe ar chor ar bith. Sin, tá sé sin, tá siad in Faliraki agus áiteanna mar sin, cuimhníonn na héisteoirí ar na áiteanna a théann mórán daoine, níl ach 700 ann. Ní, bhí ostán amháin, an Cosmos Maris i Lardos, in sa Ródais tá díolta ag TUI agus tá sé saor go leor, €500 i gcomhair seachtain. Tá Éireannaigh in san áit sin agus tá sé tá sé in aice leis an na tinte, ní raibh sé i mbaol ach do thóg siad na turasóirí as na hostáin ar fad i Kiotari agus Lardos Dé Domhnaigh. Cúpla Éireannaigh ansin, ach an chuid is mó d'Éireannaigh, níl níl an deatach le feiceáil, níl sé in aice leis na tinte ar chor ar bith agus an. An screadaíl atá as Sky News agus na craoltóirí agus rudaí mar sin agus na daoine as Sasanach ag gearán, níl sé sin mar an gcéanna leis an chuid is mó de na turasóirí as Éirinn agus ar ábhar eile, agus na daoine atá faoi brú. Sea, ar ábhar eile, Eoin, agus go gasta más féidir, tá sé curtha in iúl ag píolóití Emerald Airlines a chuireann seirbhísí réigiúnacha ar fáil do Emerald Airlines, ar fáil d'Aer Lingus go deimhin go mbeidh siad ag cur dlús le gníomhaíocht thionsclaíoch ón lá inniu mar go bhfuil siad míshásta fá choinníollacha oibre agus cúrsaí páighe. Cuirfidh seo isteach abair ar eitiltí macasamhail an tseirbhís aeir idir Aerfort Dhún na nGall agus Baile Átha Cliath a chuireann an aerlíne ar fáil. Níl, tá sé agóideach. An, ar, ar an chúlra atá leis seo, níl an meas céanna do na ceardchumainn ag Emerald, ag Conor McCarthy is atá ag an aerlíne, an, an aerlíne lán, Aer Lingus. Cainteanna, tá, tá siad ag caint leis na píolóidí ach níl siad ag caint leis na ceardchumainn agus sin, tá sé sin, is, is, is gá gearán é sin i gcomhair na ceardchumainn IALPA. Nílim cinnte go mbeadh stailc, stailc glan as seo nó stailc, Ach tá sé agóideach go leor agus caithfidh muid súil a choimeád ar na cainteanna sin.